saja kan. Tapi kalau di than dari Apa saja? ayo linu ya ko masih kere ko Kamu kan cara pala. masih kere ko Tutula. tadi dedi pasti hei tadi angla tuh ko sadik mah lai tomo cung lai tomo tadi Sarah tak sisa tak sisa ya tak sisa udah tadi udah kok pais lah tang